Vim txoj kev txom nyem lub neej thiaj li puas tag. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv Ntxawm Thoj yuav los piav txog ib zaj neej neeg. Zaj neej neeg no kuj yog tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab Noom Hej. Koj kuj hais tias kom kuv muab koj zaj neej neeg no coj los piav tso rau saum huab saum cua no. Koj kuj hais tias nyob rau thaum kuv tseem yog hluas nkauj ntawd, ces kuv kuj tham tham tau kuv ib tug hluas nraug uas yog kuv tus txiv no. Wb kuj sib sib tham los tau li ib ntus ntawd. Nws los kuj nyiam nyiam thiab hlub hlub kuv kawg. Yog li ntawd nws thiaj li hais tias kom wb sib yuav. Ces kuv thiaj li tau mus yuav nws thiab mus nrog nws nyob. Thaum kuv mus yuav nws lawm ces zoo nkaus li nws niam thiab nws txiv lawv los kuj tsis tshua nyiam kuv thiab. Wb twb sib yuav los tau ib lub xyoo ntawd, ces kuv twb muaj ib tug me nyuam. Kuv thawj thawj tug me nyuam ntawm no, nws kuj yog ib tug me tub. Thaum kuv yug kuv tus me tub no tag lawm, ces zoo nkaus li kuv los kuj tsis tshua tau tes lawm thiab. Ces zoo nkaus li niam pog thiab txiv yawg lawv los kuj tsis tshua nyiam kuv thiab. Ces lawv kuj tau muab wb faib kom wb mus ua tsev wb nyob wb no. Ces thaum ntawd kuv tus txiv thiaj li mus ua tau ib lub tsev rau wb nyob. Mas wb yeej txom txom nyem kawg li thiab nawb. Ces wb nyob nyob los tau ib ntus ntawd, ces wb thiaj li tau mus caum kuv niam thiab kuv txiv lawv. Lawv kuj nyob rau lub nroog Noom Hej no thiab, tab sis lawv kuj nyob ib lub zos deb tsawv ntawm lub nroog, ntawm peb lub zos ntawd thiab. Yog li wb thiaj li mus caum kuv niam thiab kuv txiv uas yog niam tais thiab yawm txiv lawv. Wb mus nrog lawv nyob, ces kuv kuj muaj li ob tug me nyuam tom qab no ntxiv lawm thiab. Wb kuj tsuas yog ua liaj ua teb, ua teb pob kws, ua teb nplej teb muag xwb. Tab sis wb txom txom nyem ces wb kuj rau rau siab khwv tas zog. Wb kuj khwv khwv los tau ob peb lub xyoos ntawd. Thaum kuv muaj kuv peb tug me nyuam ntawd tag lawm no ces kuv kuj tsis yug me nyuam lawm nawb. Wb kuj hais tias txom txom nyem ces cia tsis txhob yug lawm, es cia kom wb tau tes khwv los ib ntus seb lub neej puas zoo li cas tso, yuav yug los mam li yug dua no. Nyob rau thaum no ces wb khwv khwv thiab wb rau rau siab ua teb pob kws, wb kuj muag muag los tau ib ob xyoos ntawd. Wb kuj tseg tau ib qho nyiaj, wb thiaj li tau coj mus yuav ib lub tsheb Hyundai. Thaum wb yuav tau lub tsheb no no ces wb kuj muab liaj muab teb tso tseg, wb kuj tsis ua lawm nawb. Wb kuj tau mus ua lag ua luam xws li mus yuav nyuag dib, nyuag txiv hmab txiv ntoo, nyuag txiv pus lug tej coj los muag. Ces wb kuj mus muag li ntawd los tau ob peb xyoos, kuj tsis txom txom nyem, kuj tsis muaj muaj nyiaj, tiam sis mas kuj muaj txaus noj txaus haus txaus siv. Wb khwv khwv li ntawd los tau ob peb lub xyoos nawb, ces kuv tus txiv tseem hais rau kuv hais tias ntshe wb yuav tau rov qab yug ib tug me nyuam ntxiv kom wb muaj plaub leeg me nyuam tso wb mam li tsum no. Ces wb kuj cia rov qab muaj ib tug me nyuam uas kuv rov qab muaj ib plab me nyuam ntawd. Ces thaum kuv yug kuv tus me nyuam tag, tus me nyuam thib plaub no tag, ces kuv tsis tau tes lawm thiab. Ces kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias kuv tsis tau tes lawm ces nws ib leeg mus yuav txiv hmab txiv ntoo xwb los tsis tau muag zoo thiab nws ib leeg xwb ces nws kuj tsis xav mus lawm thiab ces kav liam tso, wb muab wb lub tsheb no coj los muag. Es ces kuv tus txiv mus nrhiav dag nrhiav zog puag tim tej seb puas tau dag tau zog ua uas yog mus tsav tsheb no na, mus tsav tsheb rau Suav no. Thaum no ces kuv tus txiv thiaj li mus nrhiav tau ib qho chaw tsav tsheb nyob rau sab Xais Xum Npus. Ces kuv tus txiv thiaj li mus tsav tsheb rau nrad lawm. Nws mus tsav tsheb rau Suav ntawm qhov chaw nws mus ua hauj lwm no ces ib hlis no nws kuj tau li ntawm 4 lab kij. Nws kuj mus tsav tsheb ib hlis no ces nws kuj los saib peb cov niam tub ib zaug. Thaum ntawd ces wb ua niam txiv los ntev ntev li ntawd lawm los wb yeej tsis tau sib ncaim sib nrug li. Zaum no ces yog thawj thawj zaug uas wb sib ncaim xwb. Ces kuv tus txiv yeej nco nco kuv kawg li nawb, ho kuv los yeej nco nco nws kawg li thiab. Tab sis kuv ces kuv yog ib tug poj niam nyob hauv tsev muaj me tub me nyuam. Ces kuv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev los pub nyuag qaib nyuag npua thiab tu me tub me nyuam. Ces kuv kuj tsis nco qab nco nws npaum li cas, ib pliag xwb twb tsaus ntuj lawm. Tab sis nws mas nws kuj nco nco kuv tas zog li. Ib hnub mas nws hu xov tooj los nrog kuv tham, mas tag li ob peb daim npav xov tooj mas thiaj li tsaus ntuj. Yeej ua li ntawd tas li xwb, nws mus ua hauj lwm li ib ob as thiv xwb ces nws yeej thov huam nab Suav lawm ces nws yeej los saib peb cov niam tub li ib ob hmos nws mam li rov qab mus. Kuv tus txiv mus tsav tsheb rau qhov chaw ntawm no tau ib lub xyoos ntau, ces kuv tus me nyuam twb loj muaj li 2 xyoos ntawd lawm thiab nawb. Tab sis ntev ntev lawm ces kuv mam rov qab yug kuv tus me nyuam no. Ces thaum kuv yug kuv tus me nyuam no tag ces zoo nkaus li kuv cia li tsis zoo nkauj lawm, cia li muaj qhov hais tias laus thiab ntsej muag hiav ntsej muag phem lawm. Tab sis kuv tus txiv yeej hlub hlub kuv kawg li thiab. Nws mus tsav tsav tsheb tau li ib xyoos ntau rau ntawm qhov chaw tsav tsheb ntawm no, ces nws kuj hais rau kuv hais tias nws muaj ib tug phooj ywg nyob rau sab Luam Phab Npas hu rau nws hais tias kom nws mus tsav tsheb lawm pem, lawv tab tom muaj ib qho chaw yuav txais tsav tsheb, seb kuv tus txiv ntawd nws puas mus. Rau qhov hais tias nyob rau pem no mas lawv nyiaj hli siab dua, ib hlis no mas tau li ntawm 6 lab kij. Es seb kuv ua niam kuv hais li cas, puas yuav mus pem los lam nyob qhov ntawd xwb, tab sis yog mus pem lawm ces yuav deb zog, ces nws yuav tsis tau los tsev lawm, yuav yog li ob peb lub hlis nws mam los ib zaug lawm xwb. Thaum no kuv kuj xav hais tias mus rau pem los mus, rau qhov hais tias lawv nyiaj hli siab dua, ces mus pem los laib no ces kuv thiaj li cia kuv tus txiv mus tsav tsheb rau sab Luam Phab Npas no. Thaum nws mus tsav tsheb rau sab Luam Phab Npas no tau li ib tog xyoo ntawd nawb, ces ntshe nws mus tham tau hluas nkauj lawm los yog li cas, muaj ib lub hlis ntawd ces nws txawm hais rau kuv hais tias nws tsis xa nyiaj hli los rau kuv lawm, rau peb cov niam tub lawm es txawm peb muaj siv li cas los peb lam siv. Es nws yuav muab nws qhov nyiaj ntawd coj los mus yuav ib lub xov tooj los tab Facebook, es nws thiaj li hu tau los rau peb tham pom ntsej muag no nawb. Ces kuv kuj xav hais tias ua li ntawd los tau, ces thiaj cia lub hli no los rau nws yuav ib lub xov tooj los rau nws siv. Thaum nws yuav tau lub xov tooj no lawm ces nws kob Facebook tas zog li lawm nawb, ces nws yeej tsis hu rau kuv thiab rau peb cov niam tub li lawm. Kuv hu rau nws los nws hais tias nws tsis khoom, thiab nws khwv khwv li nws tsis khoom nrog kuv tham thiab tsis khoom hu rau kuv lawm, kom kuv txhob hu hu rau nws thiab. Thaum no nws kuj hais li no rau kuv, kuv thiaj li hais rau nws hais tias, es ua cas koj ho khwv dua lawm los yog li cas mas koj thiaj li hais li no lawm mas? Ces nws hais rau kuv hais tias lub caij no ces khwv dua yav tag los lawm, nruab hnub los ua hauj lwm, hmo ntuj los ua hauj lwm lawm ces nws tsis khoom lawm. Tab sis thaum no ces twb yog nws tiv tau ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos ze ntawm qhov uas nws tsav tsheb ntawd lawm nawb, ces nws niaj hnub niaj hmo mus nrog tus hluas nkauj no nyob lawm xwb. Nws kuj ua li ntawd los tau li ib ntus ntawd nawb, ces kuv thiaj li xav hais tias cia kuv mus kiag lawm pem nws, mus saib nws kiag pem no ces kuv thiaj li tau lawv qab mus pem nws qhov chaw hauj lwm ntawd. Kuv thiaj coj kuv tus me nyuam mos liab thiab kuv wb kuj mus rau pem. Thaum wb mus txog rau pem lawm lauj, ces wb kuj mus nyob li ib lub hlis ntawd wb mam li los thiab ces nws yeej niaj hnub mus tham nws tus hluas nkauj no, ho yog nws tsis mus los nws tus hluas nkauj no kuj cia li tuaj saib nws li lawm thiab. Ces kuv mam li paub hais tias nws tham tau ib tug hluas nkauj no lawm. Ces kuv yeej mob mob siab kawg, kuv yeej hais hais nws kawg los thaum no kuv hais tsis tau nws li lawm. Kuv thiaj li hais tias yog nws tham tham hluas nkauj li no xwb, ces ntshe wb lub neej yeej yuav tag xwb, ces tsis pub nws ua hauj lwm rau pem lawm, kom nws cia li nrog kuv los tsev. Los nws yeej tsis kam los li thiab lauj. Ces wb ib niam tub thiaj li rov qab los tsev lawm. Thaum no ces wb twb mus caum rau kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob hauv lawv zos lawm na. Ces thaum no kuv rov qab los txog, kuv thiaj li los hais kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov nus lawv hais tias nws tham tham hluas nkauj li no es nws ua phem phem li no rau kuv lawm. Txij kiag thaum uas kuv mus pom hais tias nws tham tau tus hluas nkauj no lawm ces txog hli los nws yeej tsis xa nyiaj hli los rau peb cov niam tub siv li lawm na. Kuv tus txiv no nws muab rau tus hluas nkauj no khaws cia tag lawm xwb, yeej tsis xa nyiaj los rau peb siv li lawm. Thaum no kuv twb mus pom kiag hais tias nws tham tus hluas nkauj no, ho tus hluas nkauj no los yeej paub hais tias nws muaj kuv uas yog nws tus poj niam. Los tus hluas nkauj no yog ib tug hluas nkauj poj nrauj nawb, nws twb muaj li ob peb tug me nyuam ntawd lawm thiab. Ces nws yeej hais tias nws yeej txaus siab tham kuv tus txiv, yuav kuv tus txiv, tsuas yog kuv tus txiv yuav nws thiab tham nws xwb. Txawm hais tias muaj kuv lawm los nws yeej txaus siab los ua niam yau no thiab lauj. Ces kuv tus txiv cia li tsis kam los tsev li, ho kuv los tsev lawm los kuv tus txiv tsis kam los li, nws pheej yuav ua hauj lwm pem xwb. Thaum no nws ua phem phem lawm, kuv thiaj li los hais kuv niam thiab kuv cov nus lawv, lawv thiaj li hu mus hais nws kom nws cia li los tsev. Txawm hais tias nws nyob los nws tham tham hluas nkauj ces kom nws los tsev tso es tsis mus ua hauj lwm lawm, tsam ua li ntawd ces wb lub neej tag. Ces nws thiaj li los nawb. Thaum no mas nws los ces nws xav hais tias nws los nws yuav los muab kuv nrauj pov tseg, es nws mam li mus thawj nws tus hluas nkauj no. Tab sis zoo li nws tseem muaj ib qho khuv xim kuv thiab khuv xim lub neej. Kuv mas tej zaum nws yuav tsis khuv xim lawm, tab sis mas nws paub hais tias yog nws tawm mus li ntawd lawm ces tag nrho me tub me nyuam thiab lub vaj lub tsev, tag nrho rau lub neej ces yuav tso rau kuv. Ces nws kuj los nyob tau ib nyuag ntu ntawd tab sis mas nws tham tham nws tus hluas nkauj no na, yeej hu xov tooj tham xov tooj tag hnub tag hmo rau kuv mloog xwb. Txawm kuv yuav mob siab npaum li cas, kuv yuav quaj yuav hais nws npaum li cas los nws hais tias nws yeej tso tsis tau nws tus hluas nkauj no li lawm. Thaum no ces nkawd sib tham ces kuv tsis pub nws rov qab mus tsav tsheb mus ua hauj lwm li lawm na. Kuv yeej xav hais tias yog tso nws mus ces ntshe ib hnub twg lub neej yeej yuav puas li xwb, ces kuv tsis kam nws mus li lawm. Ces nws ua tsis tau mus li, ces nws tus hluas nkauj los nco nws ho, nws los nco nco nws tus hluas nkauj thiab na. Ces thaum no ces nws tus hluas nkauj tuaj saib nws kiag, tuaj saib nws kiag rau sab pem Phoos Xab Vam pem, ces peb nyob rau hauv Noo Hej hauv no. Ces kuv tus txiv thiaj li dag kuv hais tias nws yuav tuaj mus ib qho hauj lwm nyob rau pem uas Phoos Xab Vam no na. Tab sis yog nws tuaj mus tos tus hluas nkauj no thiab tuaj mus ntsib tus hluas nkauj no xwb nawb. Ces nws tuaj lawm ces kuv thiaj li lawv nws qab kuv thiaj tuaj mus soj. Ces kuv yeej pom kuv tus txiv thiab tus hluas nkauj no nkawd mus xauj npab pha pw. Tiam sis kuv mob mob siab tag zog, kuv quaj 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 tag los quaj dua xwb. Kuv yeej xav hais tias nws siab phem tag mus ntawd lawm ces kuv ua ib siab hais kiag tub ceev xwm mus muab nws ntes los kuv ho xav hais tias kuv hlub hlub nws thiab ces kav liam cia kuv ua. Niag hluas nkauj no los nws nyob deb deb ntev ntev li no nws mam li tuaj ib zaug xwb. Kuv ua kuv yeej tsis tuag, cia kuv mam li ua. Thaum no ces kuv quaj quaj kuv cia li rov qab los tsev lawm xwb. Kuv tus txiv nrog tus hluas nkauj no nyob li tau li ob peb hnub nws mam li lawv qab los, ho nws tus hluas nkauj mam li rov qab mus tsev lawm. Rov qab los txog los nkawd yeej sib hu xov tooj sib tham tas mus li xwb. Kuv tus txiv mas niaj hnub niaj hnub yuav sau nra khiav yuav sau nra tawm xwb, tab sis kuv yeej tsis kam li. Ces muaj ib hnub kuv nrog kuv niam nkawd mus ua teb lawm na, ces kuv tus txiv thiaj li sau nws cov nra thiab nws thiaj li khiav rau puag pem Luam Phab Npas uas pem nws tus hluas nkauj ntawd lawm. Ua lub neej es tu siab tshaj plaws li os ib tsoom me viv ncaus, nej lub neej es puas txom nyem puas tu siab li kuv? Kuv tus txiv wb yeej ib txwm sib sib hlub, noj nyob ua ke, muaj me tub me nyuam, ua lub neej sov siab hlo. Tiam sis vim yog txoj kev txom nyem thiaj li tau mus ua dag ua zog, tsuas xav hais tias mus los tsuas zoo xwb. Thaum ntej mus kuj sib sib nco, nyob li ntawm yus ces yus kuj tsis tshua nco nws, nws kuj nco nco yus tas zog. Tiam sis ua mus ua los nws cia li mus tham tau hluas nkauj ces nws cia li ua lub siab phem phem tas zog li lawm. Thaum no ces nws cia li tsis nco qab txog hais tias muaj yus thiab nrog rau yus tej me tub me nyuam. Nws yeej tsis hlub li lawm, nws cia li nyiag kev sau nra khiav mus nrog nws tus hluas nkauj nyob lawm. Ces nws twb khiav mus tau li ib tog xyoo ntiav, hu xov tooj rau nws los nws yeej muab xov tooj kaw tag, hu tsis tau rau nws li lawm. Ces ua mus ua los thiaj li mus hais rau nws niam thiab nws txiv nrog rau tej kwv tej tij lawm. Ces nws yeej hu xov tooj rau lawv thiab lawv yeej tau nws li xov tooj, tiam sis tsuas yog yus hu tsis tau nws lawm xwb. Ces lawv thiaj li, kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li hais rau niam pog lawv thiab tej kwv tej tij hais tias, txawm nws tsis xav yuav kuv lawm es nws ua li ntawd los kom nws rov qab los tso, los tham kom muaj chaw txawb chaw rau, tham kom tag, es nws yuav yuav kuv thiab tsis yuav kuv tsis yuav peb cov niam tub lawm los, los tham kom tag, es nws mam li mus es peb thiaj li paub nyob. ho nws los thiaj li mus ua nws lub neej sov siab so. Yog li ntawd thiaj li hais nws ces nws thiaj li tau rov qab los nawb. Ces nws los ces kuv yeej tsis kam nrauj nws li, tiam sis nws yeej hais tias nws tsis yuav kuv li lawm. Nws mus muaj tus tshiab lawm ces nws yeej tsis yuav kuv li lawm. Txawm yuav kuv txawm nrog kuv nyob los ntshe nws yuav nco nco nws tus hluas nkauj ntawd, ho nrog kuv nyob los ntshe yuav tsis sov nws siab li lawm, rau qhov hais tias nws pom lawv zoo dua kuv lawm no. Ces nws yeej yuav nrauj kuv li xwb, ces kuv yeej tsis kam nrauj nws li nawb, tab sis nws yuav nrauj kuv li xwb. Ces tag nrho kuv tej nyab tej nus thiab tej neej tej tsav lawv thiaj tias, yog nws ua npaum no lawm es nws yuav nrauj xwb no ces kom nws mus dawb mus do xwb es nws tsis txhob txeeb ib tug me nyuam, tsis txhob nqa ib qho khoom vaj khoom tsev mus li no los nws yeej txaus siab hlo hais tias ib puas tsav yam nyob rau hauv wb lub neej, txawm wb yuav khwv tau ntau tau tsawg, muaj me tub me nyuam tsawg leej tsawg tus los nws txaus siab tso tag nrho rau kuv, nws tsuas yog tawm dawb tawm do thiab mus zoo zoo lawm xwb. Nws los tsuas yog nws los nrauj kuv, los hais kom tu qab tu hlua pluam xwb, es nws thiaj li kaj siab xwb no ces wb cia li sib nrauj yooj yim xwb nawb, ces sib nrauj hauv neej tsa thiab hauv kwv tij xwb. Ces wb twb sib nrauj lawm, ces kuv tus txiv niam zoo siab hlo mus nrog nws tus me hluas nkauj nyob rau puag sab Luam Phaj Npas lawm, ho peb cov niam tub ces tseem nyob txom txom nyem rau hauv peb lub zos no xwb os ib tsoom me phooj ywg. Tu siab tshaj plaws li os, lub niag neej sib sib hlub kawg nkaus, yeej xav tsis txog hais tias yuav los zoo li no. Tiam sis vim txoj me kev txom nyem es thiaj li sib ncaim sib nrug, sib ncaim mus los tsuas yog xav hais tias mus khwv nyiaj xwb. Tiam sis ua mus ua los ces ua lub neej cia li tawg tag, twb ua lub neej los ib nta, muaj me tub me nyuam lawm los tseem yuav tau sib nrauj sib tso. Es tu tu lub siab kawg nkaus li, thiaj li xav hais tias muab piav coj los tso rau saum huab saum cua no, es seb lub me siab puas yuav nqig no nawb. Yog li ntawd, zaj me neej neeg no tsuas los xaus li no lawm xwb. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas los nrog kuv koom mloog zaj neej neeg no thaum pib txog thaum xaus no. Es ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg nawb.